Qué valor. En moto, por la banqueta, sin casco, en sentido contrario. Ahorita que la pare un policía, hasta Pepsi va a pedir. Qué valor, porque aquí en Estados Unidos no se andan con fuego los policías. Juntas. Oh, creo que ya se metió en la gasolinería. Ah, no, aquí viene. Qué valor, mis respetos para esta morra. Sin casco, sentido contrario. Y en moto, cuando debería estar circulando por la calle. ¡Qué valor!